Doyang irrigation a-canal ajahak otlangno atum phalangno thai. Mokendur Tisso arong Riso Nimso ahin pen HSLC satlang ke-undun atum aphan karcho. Nijang Karbi Anglong Kheroni Irrigation Office under Doyang scheme along pen arjiding klui pen lang kepipe ajoine Kheroni Chariali malom ajahak otlangno atum ahin pen irrigation a-canal JCB pen patong thaisi tovar kaselam lapusonsi thekponlo. Bonsitame labangso alongle along ke patta kedo atum aphan anke compensation anta KAAC irrigation atum pen pipon thailo puta arjulong. Lasi labangso aputhak KAAC ahin pen kopisi keklem ponji ma lake aporsi ethanpo. Lapen labangso aputhak ajahak cheroktok arat atum pen pherangke adilung atum aphan birta nangpalesi adim aklong an khumri dam pen kelong dam alamthe ke lapuson henlo. কৰাৰ পিছত সিহঁতে মানা কৰে মোক আহা, ইয়াতে টয়লেট লৈকে কৰি দিয়ে, ৰাস্তাটো কাটি দিছে। ৰামজী সাহেব দেখিছে, ইয়াততো গাড়ী, বাইক একো অহা যোৱা মোৰ 12 তাৰিখৰ পৰা প্ৰব্লেম হৈ আছে। মই মেণ্টেলিও হাৰাছমেণ্ট দিছে আৰু সিহঁতে পৰিয়ালৰ পৰা বিভিন্ন ধৰণৰ আক্ৰমণ কৰাৰ নিচিনা কৰি আছে। সেইটো কাৰণে এইটো গভৰ্ণমেণ্ট ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অলৰেডি পইচা দিয়াও মাটি, এইটো ডিপাৰ্টমেণ্টে অলৰেডি ইয়াত পইচাও দিছে, কম্পেনচেশ্যন দিছে। এতিয়া এইটো ইৰিগেশ্যন ওৱান বিটটো ৰাস্তা হয়, এইটো কাৰণে মই এইটো ৰাস্তাৰ পৰা অহা যোৱা কৰোঁ, নিজৰ খেতি আৰু ঘৰ। কিন্তু আজি মোক তেওঁলোকে এই ৰামজী শ্বাহ আৰু লাল বাহাদুৰ যাদৱে প্ৰব্লেম দি আছে। সেইটো কাৰণে মই ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টতো জনাইছোঁ আৰু মই ভাবিছোঁ DC ছাৰক হেৰি এপ্লিকেশ্যন কৰিম আৰু ইয়াত তদন্ত কৰিবৰ কাৰণে মই সাজু আছোঁ। ইয়াত যে নালা ভাঙিছে, এই কোনে ভাঙিছে আপুনি জানে এই নেকি? ৰামজী শ্বাহ। আৰু? লাল বাহাদুৰ যাদৱ। প্ৰশাসনে একো একশ্যন লোৱা নাই নেকি? মই OC ছাৰক থানাত এনে ভাৰ্বেলি জনাইছোঁ, অলপ ইংগিত কেৰাৰে। তেওঁলোকে এই ৰামজী শ্বাহে গৈ ক্ষমা বিচাৰিছে নে কি কৰিছে ইমানলৈকে মই নাজানো। এতিয়ালৈকে কি পৰ্যায়ত আছে সেইটো ইমান মোৰ খবৰ নাই। হ'ব। Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Mokendur Tisso arong Riso Nimso ahin pen HSLC satlang ke-undun atum aphan Mokendur Riso Nimso ahin pen patir piponsi satlang angdeng ke-undun atum aphan karcho ajai mek kedengpon. Pining Mokendur Tisso arong pen HSLC satlang along bang 16 abangphu abangphi atum chepate dunlo. Laso kachepate angbong pen bang 13 atum abangphu abangphi atum mesen pen chepate dun rinti. Bangso satlang ke-un kemesen ajok Mokendur ariso nimso atum aning kangsam pen alanglitum aphan karchopon pado. Lapen bangso ajai mek kedengpon lake kevangjilang atum ansose kacharli ahin kepaprang dunji aphan sitame chingki chethanpon. Lapen bangso ajai mek along pachetongdunsi satlang ke-undun ahem asor aning kangsam pen Mokendur Riso Nimso atum lapen rong arat aphan an esan pachopon. Lapen bangso ajai mek along rong asar sitame nangchetongdunsi bidi sore than paredun. Amri pen Ingmari Bongrung report, NE5 News. Riso ejang uve kimi atum. Lasi akesar aphurong dungge lapu sedamor uve kimi atum si labangso arong larji larle alangtum arideng sedo. Seta alangtum arideng sedo puvoiphit seta alangtum kopisi aphrangsi keklem chengji. Keklem chengji bata aphrangsi lo thekvek nang. Lo thek nangji pu alamthe abang le kopi apotsi lo thek nangji pu kalo. Political pathuji ta lo thek nangji. Business klemji ta lo thek nangji. Lapen nang sorkar voreng varsai le churi dei ta aphrangsi lo thek nangji. Mei meeting along nang hadak nangphan bang nangpahang ta nang aphrangsi lam than thek nangji. Lasi lo kacharli ke non bang 13, bang 16 a student pen bang 13 an pass dunlo. Mesenlo. Seta alangtum aphrangsi abangke pass lo, kepass chot kali. Nang degree ang kepass ke just angthek aphan chot. Example pudam nang, non nang ke pini ke rong pen nang ke klengdun klengsarpo, committee dolo nang ke klengsarpo lo dei. Halason athaksi non atum ta matric pass lo, nang matric pass oso lo. Seta labang kalilang, nangtum kabor-i abangke knowledge is power pu. Non APHLC atum abang along tin amei along ta kaningjepon. Aphrangsi ke nang kamatha ajakong abang do reng. Alo thek seta nang policy making ekthe nang, kosonsi nang alo thek seta laso akitap aphan kosonsi kepasolai ni. Halabang nang chinivek nang la. Lasi pini labangso program kebi anuttin a student aphan ta anu non kechengsi amo ajai mek damlo, first abangke student aphan felicitation lo, felicitate alangtum aphan man peng pen kipi pajir. Lapen dek alangtum student introduction pulo, seta pining si nelitum labangso program kechengsi lang amatsi alangtum anuttin ke rat aphan introduction mane kapachini. Abang pusitame alangtum class sa pen than kedetlo. Ade hakum than thelo sa than thek thela. Lasi kevangji arni kepathan thekji pute labangso la non ason a-program nelitum dengver ni. Labangso dengde pute rat ke hakum aning ni chom amei along belek.